Nakalamaromda ngasi nongalamdai chaurakna ayuki pung ahum makhairom tarakpa aduwaida Moirang Police Station na KONBA Phubala maningi Chingphei Ching Dagi Kuki Khutlai Paiba Shingna Nongmei round Khara Kapthorakkhre HAIRI Thodogadugi matangda press na fangba pau amana hai Kuki Khutlai Paiba Shingna Nongmei Kapthorakpa aduda Phubala gi khunja sing chauna mi paiba poknaki adumakpu thodogaduda asok apanti amate yaukhide Central Force की पर्सनल सिंह लेना कुकी खुतलाई पाइबा सिंगना ततना नोमै काप्सिल लक्लिबा से Central Force की पर्सनल सिंह मथौ निंथिना तौद्रे हाइबदु मयेक सिंगना ताकले कुकी खुतलाई पाइबा सिंगना मैतेगी खुल तमना नोमै काप्सिल लक्लिबा अदुदा खुल ngaकपगी थौदांग लौरिबा मैतेगी विलेज वॉलंटियर सिंगी माइकेदगी नोमै मरु अमा फावबा कापखिदे मरमदी मैतै असि हिंसा पामदबा अमसुंग तंगजुलेताबा फिबम अथुबदा पुरकपा पामबा फुरुकने Kuki Khutlai Paiba Shingna tatana chatharakliba nongmai kapsilakpagi thawong asida lengakna tumina leisiliba asi pende haiba wafam kaya khunja singna phongdoknarakli Amaromda thazaba yaba paugi likun amana hai ngarang asi maikayadomda leiba Kuki Khutlai Paiba Singgi campta hana leiramba sing chatkhraga nauna lakpa Kuki Khutlai Paiba Shingna amuk mahut simki hairi